Madu bisa meredakan batuk kering si kecil, mitos atau fakta? Faktanya, madu emang bisa meredakan batuk kering loh. Ini karena teksturnya yang kental, mampu melapisi dan menenangkan tenggorokan yang iritasi. Madu juga mampu merangsang produksi air liur, serta memiliki sifat antiinflamasi dan antioksidan. Bahkan, para ahli menyatakan madu lebih efektif daripada beberapa sirup batuk sintetis dalam mengurangi frekuensi dan keparahan batuk di malam hari. Tapi ingat, harus pilih madu yang murni, bukan yang buatan. Seperti madu gomandel yang terbuat dari madu murni dan bisa membantu meredakan batuk. Yuk, beli madu gomandel sekarang. Check out di sini ya.